IFM News. Lokal. Idol Dennis Kamen. Yes, Idol Bernard Kalpasan, ti Dolphin nga na-stranded iti barangay Nabutas B sa balipay nga Dolphin iti stranded met iti barangay Kawakan iti Bigat Kalman. Ti Dolphin ket rafted Dolphin Idol Bernard nga kaarngimet laing dati nakita iti Nabutas. Ilalawag iti City Vet Office Kalpasan ti necropsy naman hanga batalos Dolphin di dyan di ket rafted Dolphin kaarngimet laing dati Dolphin nga nakita iti barangay Kawakan nga kaabay iti barangay Nabutas B. May isa nga man na mangalap iti nakakita ti Dolphin iti karabyan na gayam Idol Bernard pinugtak na ida nga duwa nga napandamit iti baybay ngem nasdaaw sa iti bigat kabigatanan nakita mo ten dati may isa nga Dolphin nga iti igit iti baybay nga arig na ket marigrigatan taawan iso na iti danom tanayanod iti baybay gabutan na pudot iti Kalmanen ni Ama Lakay ket naban na binagkat ti Dolphin naban na kabil iti Karayan iti Linong sa daing tawag iti City Vet Office ket iti agaturong ni Dr. Samantha Licodin Idol Bernard kunana nga stress launa iti Dolphin nakita nga ada iti gasgas Sugsugat iti na. bagina wen so tagapuna nga in kabil da iti nadalem kasi iti ayan na nga lugar iti madanon na nakit baka amkan na nga malmes iso nga kabil na iti nangat basit tabigas na ket sa nga malmes ngem iti kayak akar at Dolphin ket nakukuripas-pas Idol Bernard tamo dagiti residente ket makarecover saan last gayam di jayen nga panangkuan na dati fin na Idol Bernard so nga di kayong kinagresibo na nga lang aklang langoy shot last nga panaglangoy ni Giant di kuha ng sardeng awameten iti angis na kunang Dr. Licodin agpada nga raf to the Dolphin tinakita iti Kawakang Anat ket mga sawen natay mutlang natay met lang Idol Bernard natay met lang hindi makadaan arig na ketas lang nilang Dr. Tinor Oray na di mo di gaya nga langoy ni Giant dati kukuripas-pas tas met lang dati ko ate ikan nga nakukuripas-pas matayen Idol Bernard dati nga video nga makikita tay tata apay nagbayag nga dida nga naikabil yan tabaybay hanga kas karina ba nga maidanon yan tabaybay Idol Dennis Ginoyod da kano nga ikabil nga magsubli mo lang kasi stress agsubli siguro ako salakan dati nga Dolphin aksang sangit pa aguni pa Idol Bernard dati hol iti ngotmato na kita amang sang sinakkel iso nga nakikot ni Ama Lakay na pan binagkat ikabil ijay Karayan sana yung tawag iti City Vet Office Idol Bernard ng awang kasatiman ni Idol Dolphin Idol Bernard so tagapuna DJ lalaki, DJ inaalay, DJ Nabutas kit mail. So nga, hindi kalman, sakbay nga na itabon, in necropsy, Dr. Licodin, tamon na, no, babae di dyan, baka agasawa da Idol Bernard, sa segundi Ama Lakay, karabyan na kit, agdagdagkit, dali dyan ngayon, kabigatan na, may masamatin na kita na Dolphin, itigit, itiya, bye-bye Idol Bernard. Di necropsy, dato'y imuna, DJ Nabutas, the lungs problem na, plus di suwat na, so di cause of death na. Dato'y meta na tayo, ijay Kawakan ahumpay di final diagnosis iti doktor inoan niya iti kusabdat ng ngem kunana stress launay gapo nga ijay sugat iti bagbagina nga nakita iti laing Kalman Idol Bernard nag-lecture Dr. Licodin ganito resident Kawakan nga kasi nga makikita ket handa nga tay ititgaman handa nga tay sakit-sakiten kami stress launin ko at Dolphin di marin the more nga ma-stress no sagid-sagidam. Dapat kat awagam ti attention digiti masiknan nga insigida. Kasakasya Idol Dance. Uwan. Kamura na pa iti adut lente, digiti mang picture-picture, sa taong bongbong so na. The best ket do ko atay basit lang maling dandi jay ken malinungan Idol Bernard. Tapos kasta saan nga may stress kasi mati tao ang. Wala may stress ka mat picture-picturean da ka, di nga men. May stress ka pa nga men. Uwan. Kasi digito ket kasta digito nga mammals ket ano ganan
kas na tao di gito na asidag na tao ko nakidi Idol Dennis Juan, at the communication, at the attachment ti Dolphin, kasama tin dagito yung natatawa Idol Bernard, daiding orod na doon nakit agang angst pero dakkel, ngasang aglulwa, dati Dolphin Idol Bernard. Yan, di may akarbasi ti kajay at atalang pasat na, pero may pinaspasan natin naglangoy-langoy. Mo di kayam di pa naglangoy na nagpakadalain kin doktor nga I'm go home kuna na agawid ako kuna na siguro Idol Bernard ket jangan naliday iti amin going home. Tamumiket wan tamumiket makalibubat simuranta hanggayam imparang nalanggan di Olympic sanan nga bulo naman iti hanga nagkutkutin Idol Bernard. Kunang Dr. Ligodin nga i-necropsy na tama na no anya iti cause of death ken no basta nga babae di jato no babae di at asawa ti Dolphin nga nakita iti barangay Nabotas ti Caribbean namat lang Idol Bernard. Right. So duat tipi mo sa Dolphin iti Kalman iti barangay Nabotas B ken ti barangay Kawakan. Iti dua nga Idol Dolphin. Damag pala manipot iti barangay Kawakan Idol Dennis Gabriel Alipio tatak Aramen.